Ég ætla að segja ykkur frá, ég var örugglega eftir að hella þessu niður, ég þekki mér rétt. Ég ætla að segja ykkur frá lítilli könnun sem að ég gerði, persónulega gerði ég þessa könnun, hún ekki á vegum Staka þó ég sé starfsmaður Staka. Ég hendi þessari könnun í loftið í byrjun þess árs. Ég ætla að segja ykkur aðeins frá henni. Hugmyndin með því að kynna þetta kannski að fá umræðu og hugmyndin með því að setja könnunina í loftið var að fá umræðu stöðu gagnamála og að þeir sem að tækju könnunina færa að hugsa hagnýtingu og gæði gagna betur en þeir gera í dag. Líka að fá svona smá stikkpröfu á markaðnum. Það engin svona könnun sem hefur verið í gangi á Íslandi. Hugmyndin svo með að vera með kynningu hérna að fá kritík líka á könnunina. Það væri svolítið voðalega gott ef ykkur getið tekið við keflinu og haldið þessu áfram. Ég með keflið út í bíl. Ef einhver vil taka við því. Já, og í framhaldi af þessari kynningu þá kemur ég til með að gefa þetta út. Ég gef ykkur pappír út sem kemur til með að liggja einhvers staðar á netinu. Líklega kem ég þessu nú yfir á skí, þannig að þau geta birt þetta á sínum vef. Könnunin var gerð, eins og ég sagði áðan, hún var gerð á síðasta ári. Fyrst setti ég henni í loftið í byrjun árs 2015. Þá fékk ég frekar fá svör, þannig ég vissi ekki alveg hvað ég ætti að gera við þetta. Síðan hélt Staki ráðstefnu í haust, í lok september, og í framhaldi af þeirri ráðstefnu, og nokkuð vel sótt ráðstefna. Í framhaldi af þeirri ráðstefnu þá ákvað ég að senda út aftur póst á alla sem heimsóttu ráðstefnuna og biðja þá að svara. Og þá fékk ég svona rúmlega 2/3 af svörunum. Ég sjá að það berast alls 95 svör. Þannig að hvert prósent í yfirferðinni hér á eftir er cirka 1 svar. Spurningarnar voru svona cirka 30 þegar það stilt í hóf. Þetta hefði verið miklu betra að hafa fleiri spurningar til að geta greint þetta betur. En ég þorði því bara ekki svona í byrjun allavega. Ég vildi hafa þetta frekar þannig að væri auðvelt að svara þessu og frekar ég myndi fá svör heldur en að fólk myndi hætta við í miðri könnun. En það sem ég ætla að gera núna, ég ætla að fara yfir nokkur svör og nokkra samantektir. Skipting á milli þeirra sem svöruðu, milli starfsemi. Ég get náttúrulega ekki sagt hvað eru mörg fyrirtæki sem að taka þátt, af því að ég get ekki greint hver svarar. Ég get greint fjölda einstaklinga og síðan bað ég þá að segja í hvaða geira þeir störfuðu. Og þið sjáu hérna skegginu. Þetta betra? Takk. Þið sjáu það hérna 25, þetta er nokkuð jöfn dreifing, 25% er opinber þjónusta. Næststærsti eru aðrir. Er þetta ekki ennþá? Næststærstir eru aðrir. Síðan er þetta nokkuð jöfn dreifing. Stærð fyrirtækja, þetta er bara þessi SME-flokkun sem er byggð á fjölda starfsmanna og veltu. Og við erum að sjá það að svona 55% svarenda eru frá það sem við köllum stór fyrirtæki í þessari SME-flokkun. Stór fyrirtæki eru með fleiri en 250 starfsmenn og hærri veltu en 8 milljarða á ári. Hlutverk svarenda innan fyrirtækis. Þetta er eina spurningi sem var sem sagt frjálst textasvæði. Allar hinar voru með fyrirfram gefnum möguleikum. Og ég tók svona sjálfur að mér að búa til þessa flokkun. Þannig að við erum að sjá að 60% af þeim sem svara þessari könnun eru stjórnendur. Og þar eru líka taldir UT-stjórnendur, raun og veru allir stjórnendur. Hugbúnaðar sérfræðingar eru þeir sem að vinna við upplýsingatækni, 11%. Aðrir sérfræðingar eru 16% af þeim sem svara. Og svo við dembum okkur bara yfir í niðurstöðunar, eða sem sagt, fara yfir spurningarnar, einhverjar af þeim.
Og þær eru yfirleitt byggðar upp þannig að þær passa við svona þroskaskala, þroskaeinkunn. Svörin passa við ákveðna þroskaeinkunn. Þannig að með svörunum er ég að reyna að gefa viðkomandi svarenda einkunn fyrir hverja spurningu og dreifðu síðan saman í heildareinkunn. Fyrsta spurningin, hafa gæði gagna verið mæld eða metin, svona frekar víðfemt. Ég er ekkert að reyna að meta hvar það hefur verið mæld eða á hvaða hátt. Það sem kom mér óvart er að þetta eru 32% svarenda segjast gera þetta reglulega. Annars vegar fyrir öll nauðsynleg gagnaeinindi eða fyrir fáin eða valin. Það er gert reglulega í 32% tilfella. Eða kom mér verulega óvart því að ég hélt þetta væri miklu minna hlutfall, eða lægra hlutfall. Síðan spurði ég hvort að viðkomandi hefðu metið, og alltaf verið ég að spyrja út frá fyrirtæki viðkomandi svarenda, og ég spyr, hefur viðkomandi fyrirtæki þá metið kostnað vegna slæmra gagna, í fyrsta lagi með tilliti til beins vinnuframlags, í öðru lagi með tilliti til hvað gerist í ferlum félagsins, hvaða kostnaður verður til þegar slæm gögn fara inn í ferla félagsins og fara að stjórna þeim á rangan hátt. Og í þriðja lagi með tilliti til ákvarðanatöku. Og þá er náttúrulega helst hvaða rangar ákvarðanir kosta mikið. Hérna finnst mér athyglisvert að það eru flestir sem að virðast meta kostnaðinn við ranga ákvarðanatöku en fæstir með tilliti til beins vinnuframlags. Það er hins vegar auðveldast að gera það með tilliti til beins vinnuframlags og langt erfiðast að gera það með tilliti til rangrar ákvarðanatöku, að meta kostnaðinn. Kostnaður er metinn í sirka 20%. 20% svarenda segjast meta kostnaðinn reglulega, sem að er svo sem bara mjög gott. Og sérstaklega með tilliti þess að 32% eru að mæla gæðin, 20% meta kostnaðinn, þannig að þarna er allavega pláss fyrir til að gera betur. Síðan legg ég fram 2 spurningar þar sem ég bið viðkomandi svarendur að meta hversu stórt hlutfall af rekstrarkostnaði fyrirtækja þeir telji megi rekja til gagnavandamála og gef þá nokkur bil, 0-5%, 5-10%, 10-15% og svo framvegis. Ég bið þá annars vegar að meta hvað þeir telja almennt að þetta hlutfall sé hátt og hvað þeir telja hlutfall sé hátt hjá sínu fyrirtæki. Og þið sjáið að það munar helst í þeim sem að telja kostnaðinn vera óverulegan, 0-5%. Ef ég ber þetta síðan við þekkt meðaltöl eða þekktar stærðir, eins og þetta hefur verið rannsakað af bæði Data Warehouse Institute og DAMA International, sem er Data Management International, sem er svona samtök. Eins sem ég man eftir danskri könnun, þar sem þetta var danskri rannsókn sem þetta var metið. Og þá er meðaltalið yfirleitt talið 15-20%. 15-20% af rekstrarkostnaði fyrirtækja má reka til slæmra gagna. Og ef ég ber saman þessa 2 hópa, þeir sem að segjast vera á þessu bili sem að er meðalbilið, þá er það sirka jafn stór hópur. Síðan byrja ég svarendur að meta sér sjálfa, að gefa sjálfum sér einkunn. Hvernig þau myndi meta stöðun á gæðum gagna hjá sínu fyrirtæki á skalanum 1-10. Það er áhugavert, það eru 60% af svarendum segjast vera að gefa sjálfum sér einkunnina 7-8. Það er einhver einn sem að gefa sér 10.
Síðan eru spurningar sem að snúa að gagnastjórnun og það svona, tengdar stjórnun gagnamála. Ég ætla að fara yfir nokkra þeirra hratt yfir sumar. Þarna spyr ég að reyna að komast að því hvort að fyrirtæki eða hvort að viðkomandi einstaklingar viti og hvort að fyrirtækin viti hvar gögnin verða til og hvar þeim breytt. Þekkja fyrirtækin og eiga þau yfirleitt yfir þá ferla þar sem að gagnaskráningar fara fram, þar sem að unnið með gögn. Og hérna segjast 75% fyrirtækja að slík yfirleitt séu til, þannig að þeir eigi upplýsingarnar hvar gögnin verða til og hvar átt við gögnin. Síðan spyr ég, eru gæði gagnaskráninga mæld og fylgst með þeim? Þannig að ef þú þekkir ferli þá getur þú farið að mæla raunveru gæðin. Og þarna eru 42% eða rétt. Nei, 45% sem að mæla þessar skráningar. Þrátt fyrir að 75% viti nákvæmlega hvar þær eða viti hvar þær fara fram. Skilgreiningar. Með skilgreiningu á það kannski við að þessi hugtök sem við notum séu skilgreind, eins og bara sem mjög einfalt dæmi hvað er viðskiptavinur, að það sé skilgreind. Vitum við hvað er viðskiptavinur, hvernig við skilgreinum viðskiptavin. Það er mjög simpelt dæmi en mjög mikilvægt. Það er mismunandi hver viðskiptavinurinn er fyrir símafyrirtæki og fyrir sjúkrahús. Það er ekki bara, hjá símafyrirtæki er það ekki bara kennitala eða hjá bónus, það er ekki kennitala, það er kannski fjölskyldan frekar. Hér segjast 32% að miðlagsskilgreining sé til á annarkvort öllum lykilhugtökum eða á nokkrum hugtökum. Og ég spyr líka, orðaði líka í spurningunu að skilgreiningin sé þannig að allir hafi sammælst hana. Þannig að allir innan fyrirtækisins séu sammála skilgreininguna. Það sem vekur síðan athygli þegar ég spyr eignarhald og ábyrgð á gögnum, þá er ég að vísa í þessar skilgreiningar, þessi gagnaeinindi sem búið að skilgreina. Og þá segjast 71% vera með eignarhald og það sé ábyrgð á þessum gögnum, þrátt fyrir það að þau séu ekki skilgreind. Það er bara 42% sem að segjast vera með gagnaeinindi, en það eru miklu fleiri sem að stjórna þeim. En ég hefði haldið að það væri forsenda fyrir að geta stjórnað er að vita hver hluturinn er. Að hafa skilgreiningun í lagi og allir séu sammála hana til að geta stýrt honum. Hvað svo er virk breytingastjórnun hjá þínu fyrirtæki í kringum gagnaskilgreiningar? Þarna segir svona ríflega helmingur nei, það er ekki til. Og þarna á ég við bæði gögn og skilgreiningar. Sem dæmi hvernig svona myndi virka, einfalt dæmi, ef að markaðsdeildi fyrirtæki vill allt í einu fara að senda út tölvupóst og fyrir að safna tölvupóstföngum, en það er hins vegar, og býr til eitthvað kerfi til að gera það, en það er hins vegar gert í 2-3 öðrum kerfum líka. Þá verður til enn ein útgáfa af tölvupóstfangi viðkomandi viðskiptavinar og svo framvegis. Í staðinn fyrir að breytingastjórnin hefði verið virk, þá hefðu við notað svæði sem var til fyrir. Ég fer aðeins yfir, Nú nokkra spurningar tengdar hagnýtingu gagna og það fókusar ég mest bara á viðskiptagreind af því að það er svona þekktasta hugtakið á þessu sviði. Þannig ég spyr, hefur þitt fyrirtæki innleitt lausnir á sviði viðskiptagreindar? 70% segja já, 29% segja nei, einn sem svarar ekki. Það er alltaf einn sem svarar ekki, ég hefði kannski átt að taka hann út, henda honum út. Svo spyr ég, er til stefna innleiðingu og þróun viðskiptagreindir á þínu fyrirtæki? Þetta vita fyrirtæki hvert stefna. Það eru 70% sem segjast hafa innleitt viðskiptagreind. En það eru 1/4 sem með einhverja stefnu. Þannig að þarna er
hátt í 50% af fyrirtækjum að innleiða viðskiptagreinda lausnir án þess að vita hvert þeir eru að fara, án þess að vera með stefnu til að fara eftir. Og ef það eitthvað sem gerir það verkum að verkefni takast betur, svona verkefni, þá það því til stefna. Það fara hratt yfir næstu spurningar, hvar liggur ábyrgðin? Ég bara spyr hérna hvort það sé. Aðalega eru þessar spurningar síðan til að geta reiknað út þessar einkunnir sem ég talaði áðan. Ég spyr hvar liggur ábyrgðin, hver ber ábyrgð á og rekur áfram viðskiptagreinda lausnirnar. Ég spyr samþættingu gagna, þar er að fá hvort að gögn séu samþætt og hvaða gögn eru samþætt, vita fyrirtæki það. Högun gagnalausna, sem þá á hvaða hátt samþættingin fer fram, á hvaða hátt eru lausnirnar byggðar upp. Síðan ég með nokkra samantektir. Hérna ber ég saman svör þegar ég spurði hvort að þegar ég bað svarendur að meta hversu stórt hlutfall af rekstrarkostnaði þeirra og annarra fyrirtækja þeir töldu að mætti rekja til slæmra gagna. Bara til að sjá og þá eru svona Þið sjáu þetta mestmegnis eru menn að meta sjálfa sig á svipaðan hátt og aðra. Við sjáum hérna uppi, það kannski þeir sem meta sjálfa sig lágt, þeir kannski eiga frekar tendens til að meta hina hærra, sem eðlilegt, og þeir sem meta sjálfa sig hátt eiga frekar tendens til að meta hina lægra, sem líka eðlilegt. Þannig að þetta var svona smá tjekk á svöruninni. Síðan bar ég saman þetta sjálfsmat miðað við þessa reiknuðu einkunn sem ég bjó til út frá svörunum. Og þar erum við að sjá að þeir sem að meta sjálfa sig 3, þeir eru raun og veru, ég met þá hærra heldur en 3. Þeir sem að meta sjálfa sig 4, þeir eru að hitta nokkurn veginn í mark. Aðrir meta sjálfa sig hærra en þessi reiknaða einkunn mín út frá svörum. Og það kannski kemur ekki óvart að sá sem að mat sjálfa sig sem 10, hann metilægstur, það minnstur þroski. Síðan ákvað ég að skoða hvort að þetta sjálfsmat, hvort það skipti máli á milli, hvort það skipti máli hvort þú vissir hver staðan væri, hvernig þú mætir sjálfa þig. Þannig ég er að bera sjálfsmatið hérna, það sem að sjálfsmatið er kannski þetta svona einfalt sjálfsmat, þetta frekar af því að ég segi að þú bið fólk að meta stöðu á gæðum gagna, ekki endilega gagnamálum í heild, heldur bara gæðum gagna. En ber það síðan saman hérna við spurninguna hvort að gæði gagna hafi verið metin eða mæld. Og það sem ég kemur óvart að það ekki rosalega mikill munur á sjálfsmatinu eftir hvort að viðkomandi aðilar viti stöðuna, þekki stöðuna eða ekki. En helst að þessi neðsti flokkur sem að mælir reglulega og fyrir öll nauðsynleg gagninnindi að hann meiti sjálf sig aðeins herra. Síðan tók ég saman þessa reiknuðu einkunn eftir stærð fyrirtækis og tók saman nokkra flokka. Markmið, högun, skipulag, gæði, gagna og samþætting. Markmið þá einkunnin sem að snýra að spurningum þar sem átt við markmið eða stefnu. Högunarspurningar með skipulagi og við þá stjórnun, upplýsingamála, stjórnun þessara mála og svo framvegis. Og síðan ber ég þetta saman eftir stærð fyrirtækis og þið séu gráa línan þverlínan er meðaltalið, þannig að þroska meðaltalið eykst eftir stærð fyrirtækis sem er góð niðurstaða og eðlileg. Það sem að sló mig hins vegar að markmiðin, þau virðast ekki vaxa eins eftir stærð fyrirtækis. Þessi markmiðaeinkunn. Það er eins og það skorti meira á markmiðasetningu hjá stærri fyrirtækjum heldur en minni fyrirtækjum. Og eins með gæði gagna. Það er kannski eðlilegt eins og með örfyrirtækin að það séu gæðin umfram meðaltal allra, af því að það er auðveldara að fylgjast með
gögnum og gæðum í litlum fyrirtækjum sem eru kannski bara örsmá, 1 til 2 menn. Erfiðar í stórum. Síðasta glæran, þar sem ég ber saman reiknaða meðaleinkunn og sjálfsmat eftir geira. Og þetta er raðað eftir reiknaðri einkunn. Og þið sjáu kannski að það eru 2 geirar sem skera sig úr, sem eru nokkur nærri því að meta sjálfa sig á sama hátt og ég meta á. Og það eru heilbrigðisstarfsemi og fjármálastarfsemi. Og ég veit það að þessi 2 geirar, þeir hafa verið að vinna mikið í gagnamálum og upplýsingamálum og þeir eru líka reguleraðir, mjög stíft. Þannig að það er það sem drífur þá kannski líka áfram að gera hlutina vel. Já. En eins og ég segi, sko, ég kem til með að setja þetta út á einhvers konar pappír eða PDF-form með það var fleiri greiningar í þeim pappír. Ef þið hafið einhverjar spurningar, það er endilega að spyrja. Endilega réttið pöntið, þið eru með spurningar með þess áhugaverðu könnun. Það getur verið hvað sem er. Þessar gæðavíddir á gögnum eru, það sem við tölum venjulega eru 6 til 8. Þannig að það getur verið allur, ég er ekki að skilgreina það neitt nánar í þessu, ég bara spyr almennt um gæðin. Þarna? Ég bara veit það ekki. Það er eitt í þessu, sko, ég bað þá sem að vildu fá síðan samaburð á sér og sem sagt heildarsvöruninni, og þá var reitur sem þið gátu sett inn fyrirtækjanafnið. Þannig að ég gæti einhvern veginn raun og veru bara talið fyrir þá sem gáfu það upp, en þá var ekki allir sem gáfu það upp, þannig að ég get ekki séð fyrir heildina. Það er ómögulegt fyrir mig að segja hversu líklegt það er. Já, ég hefði náttúrulega að taka það fram. Hún var send út bæði tölvupósti, eða þetta er gert í gegnum Google Docs. Þannig að þetta er gert á netinu, svona survey á netinu. Sendi út, ég veit ekki hversu marga tölvupósta, þar sem ég bað fólk að bæða svara og dreifa henni áfram og senda hana líka inn á LinkedIn. Þannig að formlega var þetta ekkert rosalega vel markasett eða gert. Þannig. Má sjá, við höfum tíma fyrir fleiri spurningar. Gjörðu svo vel. Það er það sem ég velti fyrir mig þegar ég var búinn að gera þetta. Hvort ég hefði átt að taka einhverja erlenda könnun og bara raun og veru gera hana til að geta síðan borið saman. Og það er kannski áhugavert fyrir þegar ég eða einhver annar gerir þetta næst, að gera það svoleiðis. Eina mælingin sem ég hef með núna er þessi 15-20% af rekstrarkostnaði. En þetta er hins vegar byggt á, fer mjög nálægt í að vera byggt á þessum, einkunnin er byggð á þroskamati sem heitir CMMI, Capability Maturity, dóttir úr hausnum á mér. Sem er þroskamat, sem er alþjóðlegt þroskamat sem er gert. Og þannig að svörin eru svörin sem voru gefin eru raun og veru í átt að því mati. Ein lokaspurning, ef einhver. Það hefur verið kannað að fólki fer illa eftir svona 2,7 sekúndur þegar það er búið að bíða eftir spurningum.
Og ef maður býr í 20 sekúndur þá fyrir fólki að líða verulega illa. Hvað er við langan tíma? Við hefum alveg 5 5 mínútur eftir. Þá skulum við bara gefa Sigurði gott klapp. Takk fyrir.